A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lisailin. Id qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah inna abana lafi dhalalim mubin. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yahlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Laqad kana, la yakin, qad sungguh, kana bukti, laqad kana yakin sungguh atau nyata, lakin nyata geus kabuktian atau ayat. Laqad kana yakin nyata ayat fi khobari Yusufa dina khobar, dina berita, dina kisah na Yusuf wa ikhwatihi jeung dulur-dulurna itu Yusuf, wahum sareng ari itu ikhwat saderek-saderekna Yusuf teh ahada asyara eta aya 11. Sahabae nu 11 teh hiji Yahuda, dua Ruwaibil, tilu Sam'un, opat Lawi, lima Riyalun, genep Yasjur. Nah, eta mah saibu tah, saibu sarama genep. Ramana Nabi Yakub, ibuna Lia, di ibu Lia. Ibu Lia teh ditikah ku Nabi Yakub, eta teh putra bibina Nabi Yakub, putra bibi ti ibuna. Sabada pupus
bojona garwana Nabi Yakub gaduh putra genep nikah deui kasaderekna garwana nyaeta Rohil. Teras we ngalahirkeun deui Bunyamin sareng Yusuf. Nah, jadi Nabi Yusuf sareng Bunyamin mah ti ibu Rohil. Nu opat deui teh Danu, Naptali, Jadun sareng Asyar. Danu, Naptali, Jad sareng Asyar taeta mah diboyongan ti dua istri anu diboyong ti amat gitu. Nyaeta ibu Julpah sareng Yalhah. Lakon kana demi nyata geus aya geus bukti pi hobari Yusufa dina berita na Yusuf dina kisah na Nabi Yusuf wa ikhwatihi sareng saderek-saderekna itu Yusuf wahum sareng ari itu ikhwah saderek Nabi Yusuf ahada asyaro eta aya 11 anu genep saibu sarama dua saibu sarama jadi tina 12 teh 3 4 ibu Yahuda Ruwaibil Samun Lawi Riyalun Yasjur eta ti ibu Lia. Teras Nabi Yusuf sareng Bunyamin ti ibu Rohil. Nu opat deui Danu, Naptali, Jad, Asyar. Danu sareng Naptali ti ibu Julpah. Jad sareng Asyar ti Yalhah. Naon ayatun pirang-pirang tanda ibarun tegesna pirang-pirang ibroh pelajaran lisa ilina pikeun jalmi-jalmi anu naroskeun nyaeta nu naroskeun mah orang Yahudi an khobarihim naroskeun tentang beritana itu ikhwah. Jadi orang-orang Yahudi bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentang kisah Nabi Yusuf. Oge aya nu bertanya ka Nabi tentang pindahnya pala putra Nabi Yakub di kampung di negeri Kanaan ka Mesir. Nah, make jadi aya di Mesir kumaha ieu teh? Diwalerna ku Allah ku surah Yusuf. Asal nama di negeri Kanaan. Nah, Nabi Yusuf na dibuang, ya, teras diperbudak, teras digaleh ku gubernur Mesir, teras jadi penguasa di Mesir.
saudara-saudara Nabi Yusuf, ibu ramana oge hijrah ke Mesir. Nah, ketika dijawab oleh Rasul dengan surah Yusuf, orang Yahudi mendapatkan kecocokan. Ya, jadi sama apa yang diceritakan surah Yusuf dengan apa yang ada di dalam Taurat. Nah, berarti diturunkan surah Yusuf menjadi jawaban bagi pertanyaan dari orang Yahudi tentang kisah Nabi Yusuf. Kenapa para putra Nabi Yakub berada di Mesir? Nah, itu selain itu adalah ilmu buat kita, itu jawaban bagi orang Yahudi, itu menunjukkan bahwa itu adalah dalil-dalil bukti kenabian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kalau bukan seorang nabi, Rasulullah mau tahu kisah Nabi Yusuf dari mana? Di mana kisah itu benar, ya, sesuai dengan apa yang ada di dalam Taurat, menunjukkan bahwa yang disampaikan oleh Nabi surah Yusuf sebagai jawaban kepada orang Yahudi yang bertanya juga menjadi ilmu kepada yang lain. Itu menunjukkan bahwa itu adalah bukti kenabian Rasul. Padahal Rasulullah itu kan tidak pernah belajar ilmu, tidak pernah membaca buku, tidak pernah bertanya kepada siapapun. Dari semenjak kecil sudah ditinggal ayah, ditinggal ibu, ditinggal kakek untuk hidup saja 8 tahun harus mengembalakan kambing. Kapan belajarnya? Nah, tapi ketika orang Yahudi bertanya, kemudian pertanyaannya dijawab oleh Nabi, pertanyaan tentang Nabi Yusuf dijawab dengan sebaik-baiknya kisah. Ya, Rasul menyampaikannya kisah Nabi Yusuf itu walaupun tidak detil, ya, detil jika film apa sok ditambahan kata-kata nagenya. Komo ai wayang masuk ayah si cepot ngabodoran. Ya, Rasul mah henteu. Tapi cukup. Ya. Walaupun garis besarnya, tapi semua kisah Nabi Yusuf itu yang pentingnya itu diungkap. Dari mulai mimpinya sampai dibuang oleh saudara-saudaranya, sampai dijadikan hamba sahaya, ada di rumah gubernur, terjadi kisah dengan Ibu Julaiho di penjara. Tuh kan detil walaupun global garis besarnya, tapi semua kisahnya itu luka-likunya itu diceritakan oleh Rasul. Nah, dari mana Rasul tahu kalau bukan dari wahyu? Nah, berarti dengan menceritakan kisah Nabi Yusuf, di mana orang Arab pada saat itu tidak ada yang tahu kisah Nabi Yusuf. Kalaupun tahu mungkin namanya, mungkin global besarnya. Nah, ini dengan detilnya. Nah, itu menunjukkan bahwa itu adalah bukti kenabian. Lakon kana yakin nyata geus aya pi khobari Yusufa dina berita na Nabi Yusuf wa ikhwatihi sareng saderek na Nabi Yusuf. Wahum sareng ari itu ikhwah ahada asyaro eta 11, jadi 12 sareng Nabi Yusuf. Yahuda, Ruwaibil, Sam'un, Lawi, Riyalun, Yasjur,
Ya, Yusuf, Bunyamin, ya, Bunyamin, Yusuf. Kemudian Danu, Naftali, Jad, Asyar. Nah itu 12 ya. Dari 4 ibu ya. Dari 4 ibu. Ibu Lia, Ibu Rohil, Ibu Julpah, dan Ibu Yalhah. Naon ayatun pirang-pirang tanda bukti kenabian Rasul. Dalam kisah Nabi Yusuf dan saudara-saudaranya yang disampaikan oleh Nabi itu menjadi tanda bukti. Ibarun tegesna pirang-pirang pelajaran. Lisa ilina pikeun jalma-jalma nu bertanya. Eta orang Yahudi. Bertanya an khobarihim tentang beritana itu ikhwah. Jadi suatu saat orang Yahudi datang kepada Nabi bertanya, kenapa putra Nabi Yakub itu berada di Mesir? Padahal Nabi Yakub itu tinggal di negeri Kan'an. Nah, dengan dibacakan surah Yusuf yang di dalamnya ada kisah Nabi Yusuf, padahal pertanyaannya tidak sedetil itu mintanya, tapi dijawab oleh Allah lewat wahyu dengan detil. Nah, itu maka Allah nyatakan dalam pengkisahan Nabi Yusuf dan saudara-saudaranya ini yang disampaikan oleh Nabi kepada khususnya orang Yahudi, itu terdapat bukti-bukti nyata kenabian Rasul. Karena tidak mungkin kalau bukan lewat wahyu, tidak mungkin tahu kisah Nabi Yusuf begitu indah dalam pengkisahannya. Nah, kumaha atuh kisahna? Udkur kudu nyarioskeun anjeun Muhammad. Id qalu dina waktosna ngaromong, dina waktu ngaromong. Id qalu dina waktuna ngaromong. Itu ikhwah. Ai ba'du ihwati Yusufa. Tegesna sebagian saderek Nabi Yusuf li ba'dihim kasabagian deui. Id qalu dina waktuna ngaromong itu ikhwah. Ai ba'du ihwati Yusufa tegesna sebagian saderek Nabi Yusuf ngomong li ba'dihim kasabagian deui. Kumaha obrolanana? La Yusufu wa ahuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah. Inna abana lafi dhalalim mubin. La Yusufu yakin ari Yusuf. Cek saderek-saderek. La Yusufu yakin ari Yusuf. La Yusufu yakin ari Yusuf mubtadaun eta mubtada. Wa ahuhu jeung dulurna Yusuf anu saibu sarama nyaeta Bunyamin. Sakikuhu tegesna dulur saindung sabapana itu Yusuf. Saur saderek-saderekna. Bunyaminu tegesna Bunyamin ahabbu eta leuwih dipikat cinta. Khobarun lapad ahabbu teh khobar. La Yusufu mubtada ahabbu jadi khobar. La Yusufu yakin ari Yusuf wa ahuhu jeung dulur lalakina Yusuf. Jadi gaduh putra 12 lalaki kabeh. Sakikuhu tegesna
Nusa indung sabapa jeung Yusuf. Di aya ahun sakiknya. Dulur nusa indung sabapa aya ahun li abawaen, dulur nusa bapa aya ahun li umin, dulur nusa indung. Ya mas sakiknya. Jadi ahun di abawaen ay sakik. Dulur saindung sabapa. Bebelahanana gitu. Bebelahanana berarti saindung sabapa. Wa ahuhu jeung dulur lalakina itu Yusuf, sakikuhu tegesna bebelahanana itu Yusuf, berarti nu saindung sabapana jeung Yusuf, saur saderekna Nabi Yusuf. Bunyaminu tegesna Bunyamin ahabbu eta leuwih dipikat cinta. Khobarun eta teh khobar. Ila abina ku bapa urang salarea, ku bapa urang. Nyata ku Kangjeng Nabi Yakub. Minna tibatan urang sadaya. Wa nahnu padahal ari urang sadaya usbatun eta sakelompok. Jamaatun tegesna kumpulan. Jadi ada kecemburuan. Ada kecemburuan ti saderek-saderekna Nabi Yakub. Nabi Yusuf. Kan Nabi Yusuf sareng ka Bunyamin. Jadi Nabi Yusuf sareng Bunyamin di mata ayahnya itu lebih dicintai. Nah, maka saudara-saudaranya merasa iri gitu. Sok we aturan di lamun si bapak leuwih nyaaheun karapli. Kumaha kira-kiranya? Itu budak. Radi hoyong motor itu dipangmeserkeun, rapli mah teu menta ge dibere. Bapak mah kitu. Nah, Nabi Yakub memperlakukan dua putranya Nabi Yusuf dan Bunyamin itu lebihnya daripada yang lain-lain. Karena memang ada kelebihannya. Padahal itu layaknya. Tapi yang namanya anak ketika orang tuanya melihat sebagian putranya dilebihkan, maka yang lain pasti iri. Iri, sirik. Sirik. Nah, saudara-saudara Nabi Yusuf yang 10 selain Yusuf dan Bunyamin, nah itu merasa iri. Mereka mengatakan, la Yusuf wa ahuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah. Yusuf dan saudaranya Bunyamin itu lebih dicintai oleh bapak kita daripada kita. Padahal kita ini sekelompok 10 orang kita, tapi kalah oleh yang 2. Nepotisme bapak mah gitu. Bapak mah teu adil gitu. Pilih kasih. Nah, gitu bahasa Sunda. Bapak mah pilih kasih. Ai kabin tuh. Ai ka itu. Nah, padahal kita ini 10 orang, tapi itu yang 2 tuh Yusuf dan Bunyamin itu lebih daripada kita. Padahal kita ini 10, mereka cuma 2, tapi kita kalah. Nah, iya, anu syirik kan kita ngalobrol jeung saputra. Ya menghembuskan isu. Jadi mungkin tadinya sifat irinya ada di seseorang. Nah, disebarkan terus. Ya. Disundut. Maunya oi. Oh, setuju. Inna abana sanyana bapa urang sadaya lapi dolalin eta yakin aya dina kesalahan. Dolal di dia kesesatan, sana sesat akidah. Sesat langkah maksudnya.
salah. Khotoin tegesna kasalahan, mubinin anu nyata. Bayinin tegesna anu nyata, bi sarihima kusabab milihna. Ya, mayun kenana itu Yusuf wa ahuhu alaina ngelehkeun urang sadaya. Bapak kita ini salah nih. Ya, Bapak sudah melakukan kesalahan yang fatal. Karena Bapak sudah mendahulukan dua orang itu, sementara kita yang banyak. Iya, diakhirkan, tidak dihiraukan, dibelakangkan. Ya, namanya orang sirik, orang iri. Dan sifat irinya itu diikuti. Tuh di pikiran beki nyeri hati. Gitu mah. Baik sudah. Tak ulah sok mikiran kangenah batur, sok irinya di kalah wae. Apa yang sampai kepada kita itulah yang sudah ditetapkan oleh Allah. Apa yang ditetapkan Allah pasti sampai. Gitu. Inna abana saestuna bapa urang sadaya surpala putrana gitu. Lapi dolalin eta yakin aya dina kesesatan. Sanes sesat akidah, sanes sesat ibadah ya. Sesat teh, sesat perilaku ceuk pala putrana. Khotoin tegesna aya dina kesalahan. Mubinin anu nyata. Bayinin tegesna anu nyata. Bi sarihima kusabab ngaheulakeunana itu Yusuf wa ahuhu alaina manderikeun urang sadaya. Ari urang lobaan dikebelakangkan, Yusuf dan saudaranya dikedepankan. Timbul we. Jadi kudu kumaha tuh? Kumaha? Cek. Muncul pendapat uqtulu Yusufa awitarahu ardan ya'lu lakum wajhu abikum. Uqtulu. Maka kudu ngabunuh aranjeun Yusufa. Jadi timbullah rencana kudu kumaha tuh ya. Kudu kumaha. Timbul rencana, ngomong uqtulu. Kudu ngabunuh aranjeun Yusuf ka Yusuf. Awit rohu atawa kudu ngalungkeun aranjeun ngabuang aranjeun buka itu Yusuf. Ardon kahiji bumi, kahiji tempat. Aya bi ardin tegasna di hiji tempat baidatin jauh. Maka enggak ada caranya kecuali satu, kita rame-rame bunuh Yusuf. Dengan cara apa saja, pokoknya Yusuf bunuh atau kita buang Yusuf itu ke tempat yang jauh. Kalau Yusufnya sudah tidak ada, maka tinggallah kita tuh. Jadi bapak kita tidak lihat lagi Yusuf, maka kasih sayangnya akan pindah kepada kita. Sirik gara-gara beda saeutik. Seperti Qabil dan Habil, kan hasud. Padahal itu syariat dari Allah. Qabil harus ditikahkan dengan saudari Habil. Habil harus ditikahkan dengan saudari Qabil. Karena saudari Qabil itu cantik, sedangkan saudari Habil tidak terlalu cantik. Dianggapnya oleh Qabil, bapak Adam itu pilih kasih. Maka diadakanlah kurban berupa saembara. Siapa yang diterima, maka itulah yang berhak menikah. Akhirnya kan udah diterima Habil. Waduh, gagal itu. Timbul hasud kan. Itu
gara-gara tidak mau menerima kenyataan, ya. Tidak ridho kepada ketentuan Allah. Nah ini juga sama kan. Hanya timbullah kain yang ditakutkan oleh Nabi Yakub itu kan. Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Ulah dibeja-beja ngimpi teh bisi engke nyieun tipu daya, nyieun makar, nyieun kain. Ternyata bocor juga. Aya nu nguping meureun, aya nu biasa, kada ieu mah rahasianya. Ulah dibeja-beja. Ngomong deh kan, ieu mah rahasianya, ulah dibeja-beja. Tapi kagak 1000 urang. A ngomong ka B, B ngomong ka C, C ngomong terus. Kabeh ngomong, ulah dibeja-beja, ieu mah rahasia. Tapi ka kabeh geus nyaho. Rahasia tapi salah ya kan begitu. Ya namanya lidah manusia itu lebih tajam kan. Dan ketika mendengar itu kan beda-beda reaksi manusia. Ya. Ada yang gembira dengan kabar gembira kebahagiaan orang, ada yang hasud, iri, dengki. Nah, saudara-saudaranya timbul rasa hasud, rasa iri. Maka mereka merencanakan bagaimana caranya supaya Yusuf pokoknya tidak terlihat lagi oleh bapaknya. Karena bapaknya mencintai Nabi Yusuf melebihi dari yang lain-lain. Nah, maka tidak ada caranya kecuali supaya Yusufnya hilang. Supaya kecintaan ayahnya Nabi Yakub itu tidak lagi terfokus kepada Yusuf. Itu cek pemikirannya. Uktulu kudung maihan aranjen Yusuf pakai Yusuf. Awit rohu atawa kudung ngabuang aranjen huka Yusuf ardon kahiji tempat. Bi ardin tegesna di hiji tempat baidatin jauh. Yahlu mangka bakal kosong. Ya, kosong artinya henteu ningali deui. Lakum pikeun aranjeun saha waju abikum, wajah bapak aranjeun. Bapakmu tidak akan lagi melihat Yusuf sehingga pandangannya fokus kepada kalian gitu. Ya. Bi ayak bala kurekaan yen madep itu abikum alaikum ka aranjeun. Walayal tapit jeung walayal tapita sareng henteu ngalirik itu abikum ligoerikum kasalian aranjeun. Ya. Udahlah bunuh saja Yusuf atau buang ke tempat jauh supaya bapakmu tidak melihat lagi. Maka pandangan bapakmu fokus kepadamu. Ya, pandangan bapak kita fokus kepada kita. Ya, pandangan Bapak fokus kepada kita, tidak melihat lagi yang lain. Selama ini Bapak itu tidak melihat kita karena terhalang oleh Yusuf. Yusuf deui. Ucup-ucup ae lah gitu makanya. Nah, kalau Yusufnya nggak ada, berarti kan tidak lagi melihat Yusuf, maka pandangan Bapak itu akan kepada kita. Itu. Uktulu kudu ngabunuh aranjeun Yusuf pakai Yusuf. Awit rohu atawa kudu ngabuang aranjeun huka Yusuf ardon kahiji tempat. Bi ardin tegesna di hiji tempat baidatin jauh. Yahlu mangka bakal kosong. Lakum fokus ka aranjeun. Naon wajhu abikum, wajah bapak aranjeun, pandangan bapak. Bi ayak bala kurekaan yen madep itu abi alaikum ka aranjeun walayal tapita sareng henteu ngalirik ngalieuk itu abi ligoerikum kasalian aranjeun. Bunuh atau buang, yang penting bapak tidak melihat lagi Yusuf, sehingga kalau Yusufnya tidak ada, pandangan bapak itu fokus kepada kita gitu. Kumaha tu pan dosa eta teh? Aya nu ngelingan kene.
wa takunu mim ba'dihi qauman shalihin. Ya, iri, hasud, dengki, tapi masih takut oleh dosanya, lumayan. Ya. Iya. Kalau sudah tidak takut oleh dosa, Qabil kan nggak lagi takut. Ketika dinasehati oleh Habil, la'aktulanak, cek Qabil, bunuh si aku aing. Kumasal Habil, kalau engkau berencana membunuhku, aku tidak mau. Tidak punya rencana membunuhmu. Biar kamu itu membawa dosaku dan dosamu. Nah, itu lain sanes hartosna Habil hoyong Qabil mautnya anak dosa, tapi ngengitan sok wae maneh ngabunuh kuring mah teu niat ngabunuh anjeun. Imbasata alayya yadaka ma ana bibasiti yadiya ilaika liaktula. Kalau kau sengaja membunuh aku, memanjangkan tanganmu kepadaku untuk membunuhku, litaktulani ma ana bibasiti yadiya ilaika liaktula. Aku tidak akan menggerakkan tangan ini untuk membunuhmu, kan gitu surah Habib. Biar kamu nanti membawa dosaku dan dosamu. Maksud itu teh ngelingan sugan we ingat karena dosa. Sehingga mengurungkan niat jahatnya, tapi teu sadar Qabil. Alah ngomong wes yo, payahan we. Iya mah masih keneh di antara mereka juga masih ingat. Kapan dosa cenah teh. Nah, aya nu salah wa tangkunu mim ba'dihi qauman shalihin. Kuduna mah ulah kitu. Heuh nya dosa entong lah geus payahna we lah geus kitu bagian urang. Teu sadar. Lah geus engke we tobat engke. Tuh. Ya, tapi masih ingat kepada dosa. Nah, tapi tidak bisa menghalangi niat jahatnya. Hanya ingat terhadap dosa tapi tidak bisa menghalangi maksud jahat. Tidak bisa menghalangi, hanya engke wae lah pokoknya mah rencana kudu jadi heula lah engke tobat mah paneuri tuh. Tapi masih eling, lumayan kan. Ya. Walaupun bagi kita jangan menirunya, itu udah. Itu dosa, ya udah kalau dosa jangan dilakukan. Gitu. Ulang engke lah gampang tobat, gampang. Ya kalau diberi panjang umur. Watakunu jeung kudu jadi aranjeun mim ba'dihi tina sabadana itu qatlu autorhu ai ba'da qatli Yusuf tegesna dina sabada ngabunuh Yusuf autorhihi atawa ngabuangna Yusuf kauman eta kaum solihina anu soleh kabeh bi ayyatubu kurekaan yen tobat bi antatubu kurekaan yen tobat aranjeun. Watakunu jeung kudu jadi aranjeun mimba dihiti sabadana itu qatlu ai ba'da qatli Yusuf tegesna dina sabada ngabunuhna Yusuf awit autorhihi atawa dina sabada ngabuangna Yusuf kauman eta kaum solihina anu soleh kabeh bi antatubu kurekaan yen tobat aranjeun. Masih ingat pada dosa, itu perbuatan dosa. Tapi sayang, sekalipun masih mengingat dosa, ingatannya terhadap perbuatan dosa tidak menghentikan niat jahatnya. Namun lumayan, masih ada harapan untuk bertobat. Gitu. Ya, daripada nu teu ingat-ingat acan. Orang itu ada orang yang berdosa dan tidak memandang perbuatan dosa itu dosa. Ya. Karena memang tidak tahu dosa. Kalau dia tidak tahu dosa, kemudian setelah tahu, dia sadar. Nah itu beristighfar ya, Allah ampuni karena tidak tahu. Nah, kemudian ada orang berbuat dosa, tahu itu dosa, tapi menganggap enteng terhadap
dosa. Ya, menganggap sepele lah tepira sakit. Nah, maka perbuatan dosanya adalah dosa, tapi menganggap sepele dosa itu jauh lebih besar dosanya daripada dosanya itu sendiri. Nah, gitu. Orang berbuat dosa satu, tapi karena dia tidak tahu itu dosa. Ya, wajar namanya orang tidak tahu. Kalau nanti diberitahu dia mau sadar, ya itu baik. Tapi kalau kekeh, ya jadi salah. Yang kedua, orang berbuat dosa, tahu itu perbuatan dosa, tapi tetap dilakukan karena menganggap sepele terhadap dosa. Ya. Maka perbuatan dosanya adalah dosa, tapi menganggap sepele terhadap dosa itu jauh lebih besar dosanya daripada dosanya itu sendiri. Tiga, orang hendak berbuat dosa, tahu itu dosa, ya, maka takut dengan ancaman dari Allah. Dia mengurungkan niatnya. Wah, itu baik. Yang keempat, paling tinggi, orang sudah tidak lagi di dalam hatinya terbesit untuk berbuat dosa. Ya. Ya. Jangan-jangan perbuatan dosa, perbuatan lalai saja yang tidak termasuk dosa, dia sudah merasa berdosa. Nah, itu mah orang hebat. Orang mah tak duka suka mana, edinya. Orang baik itu kan jangan-jangan berbuat dosa, tidak berbuat baik saja sudah merasa berdosa. Ya. Misalkan orang tidak berbuat dosa, ya, tapi temilu ngaji asa dosa. Kan ada orang tara ngaji teu asa dosa. Banyak orang teu ngaji asa teu dosa. Ya. Henteu amal soleh asa teu dosa. Asa nu penting mah ulah mabok we. Tuh kan gitu. Ya pada ngaji wajib, tidak ngaji berarti dosa. Tuh. Amal soleh kan wajib. Kita tidak berbuat amal soleh yang mampu kita perbuat berarti dosa kan. Tuh. Minimal rugi, kalaupun tidak dosa itu rugi. Perbuatan wajib kalau tidak dilakukan dosa. Perbuatan baik tapi yang sifatnya sunnah, sekalipun tidak berdosa, rugi. Nah, orang baik itu kalau tidak berbuat perbuatan baik, sekalipun tidak wajib, merasa dirinya rugi dan berdosa. Jadi tidak lagi berniat dosa. Ya, karena tidak melakukan kebaikan pun sudah merasa berdosa. Nah, jadi kualitas manusia itu tergantung kualitas keimanannya. Keimanannya kepada Allah. Ketauhidan kepada Allah, ya. Kemudian semangat ibadahnya, kesadaran diri sebagai hamba Allahnya, nah itu mempengaruhi sejauh mana kualitas kesadaran diri manusia sebagai hamba Allah yang wajib beribadah kepada Allah, melakukan hal-hal yang bernilai ibadah, maka sejauh itu ya, perilakunya akan terpengaruh. Lamun kitu menjelma teu sadar hamba Allah kumaha aing we. Kan banyak manusia. Awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Allah berfirman, apakah manusia tidak berpikir kami ciptakan dia dari nutfah, air yang hina, tapi begitu jadi manusia dia jadi musuh Allah. Iya. Ciptaan Allah, tapi setelah diciptakan merasa diri milik sendiri, sehingga tidak merasa menjadi hamba Allah. Hidupnya tidak mau dijadikan hidupnya tidak mau diperhambakan kepada Allah, malah memperhambakan diri kepada setan. Naudzubillah. Nah, ieu ge nya lumayan, mereka masih ingat dosa, tapi sayang tidak menghentikan niat jahat. Tapi juga alhamdulillah masih ada niat baik gitunya. Masih ada niat. Coba kalau sudah tidak ada niat baik sama sekali. Nah, jadi wajib kita itu pertama membersihkan diri dari niat-niat jahat. Dua, menghiasi diri dengan niat-niat yang baik. Ya, mudah-mudahan itu dengan
mengikis habis niat jahat, nah, kemudian menanamkan niat baik, sekalipun belum bisa melakukan, tapi kita sudah punya niat hasrat. Nah, mudah-mudahan lama-kelamaan perbuatan kita selalu baik.